Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahilham. Untung ada kambingnya doer lah ya. Kalau kagak habis dah kita sama Wan Haji. Iya Den, cuman aja urusan kita berlanjut ini kalau doer tahu. Iyalah, caranya dia tahu juga lah. Dia biasa aja. Lu tahu doer kan ponakan gua yang paling lugu dan polos sepolos-polosnya. Kagak ada marahnya dia mah. Iya juga sih. Lagian kan yang nyolong mamangnya, masa ilok lu dihukum cambuk. Wah kakak. Udah ini gimana? Kok belum ada yang daftar kurban warga ya? Wah iya, kamu kita mah orang susah semua Den. Yang kaya paling 5 orang doang, termasuk gua. Iya lu kaya, kayak kambing. Wah kakak. Dasar palmelon. Wah, ente berdua jadi panitia kurban sekarang. Kebetulan, ane mau naruh kambing ane nih, yang kemarin ente angon. Wah siap Wan. Berapa biji Wan? Ini ane nyumbang 2 kambing aja, soalnya sisanya mau ane tukar sama onta balap. Buset. Oke siap Wan, ane tulis ya di daftar. Haji Iwan kambing 2 biji. Orang susah lagi pada kumpul aja nih ke kambing. Ini gue mau nyumbang kurban nih. Jangan dikata gue kaya doang, tapi nggak kurban ya. Nih, gue nyumbang badak sekalian. Buset, sombong amat ya. Emang boleh ya kurban pakai badak? Lah, udah. Gue lupa nanya lagi sama ketua DKM. Emang kagak ada kambing atau sapi gitu, Pak? Gue nggak suka kambing karena bau kambing. Gue juga nggak suka sapi karena bau sapi. Lah, apa katanya sih? Lah, emang yang makan bapak? Kan dagingnya buat disumbangin ke warga yang belum mampu kurban, Pak. Udah, bawa pulang tuh badak. Buat apaan? Kagak ada yang doyan daging badak. Udah miskin kok sombong. Ya udah, saya bawa pulang lagi. Sono bawa pulang. Percuma korban kalau masih mikirin diri sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tad. Waalaikumsalam, Ustad. Kalian ini panitia rebana kan? Maksud saya panitia kurban. Ya, Tad. Kita berdua disuruh jadi panitia hari kurban sama ketua DKM Mushola, Tad. Oh, begitu rupanya. Kira-kira di sini yang paling banyak sapi atau kambing? Kambing banyak, Tad. Sapinya belum ada ini. Oh, ya udah. Kalau ada yang nyumbang sapi, kabarin saya ya. Sudah lama saya tidak memakan daging sapi. Ya sudah, lanjutkan. Gue kirain mau nyumbang kambing kali buat kurban. Nanya doang. Hei, Tolai, dengarkan ini baik-baik. Menyumbang sebenarnya menyumbang. Memberi dengan keikhlasan. Menyumbang sebenarnya menyumbang. Memberi dengan ridho Tuhan. Sungguh terbuai. Wah, ya juga sih. Kalau nyumbang kagak ikhlas, mendingan jangan ya, Tad. Daripada maksain yang ada jadi beban pikiran. Ya, betul. Betul sekali. Ya sudah, saya ingin membetulkan kotak amal yang kuncinya rusak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tad. Gua heran, Lai. Asal setiap bulan aja kotak amal gemboknya rusak mulu. Untung ada ustadz yang betulin. Iya, kalau bener betulin. Kalau nilep gimana yo? Wah, iya juga ya. Tapi ilok ah, duit kotak amal diimbat juga. Dia kan ustadz, Lai. Yailah, jangankan kotak amal dan duit orang daftar haji aja bisa dikorupsi sama panitianya. Orang maden kalau di hatinya masih banyak kekurangan, duit semanapun kagak bakalan cukup. Lah, ngapa jadi ngomongin orang loh? Kayak nanya belanja sayuran. Yah, dialah, kagak ketemu juga kambing gua. Malah udah besok takbiran. Padahal niatnya mau ikut kurban kambing biar pahalanya buat almarhum baba gua. Ing, duer ngapa no ing? Roman-romannya sedih sedang bermuram durja dia. Wah, iya no. Ayo samperin uk. Ngapa lu, Wir? Sedih banget rupanya dirimu. Aku lihat dari kejauhan kawanku. Ada apakah gerangan sekiranya? Kambing gua hilang, belum ketemu, Ing. Kambing yang mana, Wer? Emang lu punya kambing, Wer? Kambing yang kemarin baru gue beli, Uk. Yang kemarin gue minta anterin sama lu terus lu pada agak mau. Padahal itu kambing buat almarhum baba gua, Ing, pahalanya. Buset dah. Kira-kira kambing lu ciri-cirinya gimana, Wer? Kambing gua warnanya hitam, Ing. Kakinya panjang, pantatnya mangklik, sama bijinya gede, Ing. Buset dah, jadi bingung dah gua. Sebenarnya kambing yang kemarin gua jual, kambing yang luar apa emang golden ya? Lah, kok lu diem aja, Ing? Jangan-jangan lu pelakunya ya? Lu kan kagak boleh lihat benda yang bisa dijual, Ing. Main embat aja. Mata lu sobek. Sejahat-jahatnya gua mah kalau sama temen kagak begitu, Wer. Paling kalau ada kesempatan doang. Yailah, sama aja tuh mah, gigi curut. Gini aja, Wer, coba lu datengin ke setiap masjid, Wer. Kalau nggak musola yang ada kambing sama sapi yang mau dikorban besok. Siapa tahu ada kambing lu. Iya Wer, ide bagus itu Wer. Iya juga sih. Kali aja beneran ada kambing gua di sono. Ya udah, kita sono keburu kambing lu dipotong besok. Iya. Pokoknya kalau sampai beneran ada terus gua tahu orangnya siapa, gua laporin polisi biar tahu rasa di penjara terlunta-lunta. Buset, jangan Wer. Ntar kalau misalnya teman lu atau orang yang lu kenal pelakunya gimana? Wah, jangan-jangan lu ya Uk pelakunya. Kok lu nanyanya begitu? Buset, gue cuma ngasih pertanyaan doang Wer, bukan berarti gue lah pelakunya. Aduh, jadi bingung gue. Kemarin kambingnya Doer apa Mang Golden sih? Iya, gue juga bingung, Uk. Kambingnya Doer apa Mang Golden sih? Lah, kok lu bisa dengar suara hati gue sih, Ing? Bisa lah, kita kan sehati. Tahu ah, jadi kagak paham gue. Kalau pelakunya temen atau orang yang gue kenal, gue sumpahin ketabrak becak sampai pincang. Udah ah, gue mau cari kambing gue dulu. Wah, Lai, banyak juga Lai yang pada nyumbang kambing sama sapi buat kurban besok. Iya Den, lumayan ini Den, kulitnya bisa dijual lagi. Ya, keceplosan dah gua. Wah, jadi lu berniat mau jual sendiri gitu? Tega lu Lai, tega. Ngambek mulu lu, kayak wadon. Kalau belum keceplosan mah niatnya gua mau jual sendiri. Keceplosan juga. Ya udah, berdua dah jualnya. Wah, ada dua Lai. Wah, ini kambing gua ini. Lah, siapa yang naruh sini nih, Mang? Anu Wer, itu kambing gua yang nemu tadi. Berhubung gua kagak tahu pemiliknya, jadi gua taruh sini Wer, buat kurban. Iya Wer, bener itu apa kata mamang lu. Golden kan sayang banget sama lu Wer, masa dia nggoro Wer. Tapi kok ini ada tulisan Wan Ajinya, Mang? Maksudnya apa nih? Ya, adalah gimana nih gua jelasinnya ya? Begini Wer. Oh, jadi begitu ceritanya, Mang. Bener-bener dah toing kauk. Gara-gara dia, orang-orang jadi pada susah. Gue sumpahin besok kagak bisa ngomong lu. Kalau bisa ketabrak beca sekalian. Lu tandain nih, Mang, mulut orang-orang yang teraniaya manjur apa kagak? Iya, Wer. Jadi lu terpaksa buat bantalan gua, Wer, biar gua kagak kena masalah sama Wan Aji, Wer.